To kardom pini media akorte atum aphan, nelitum ladak pini 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen nelitum Ithe Theni Bamon Bey school aputhak Diring a-PS BJP a-leader pu chekrong atum pen nelitum aphan lamthe nangvoilo. Lasi laso alam aputhak nelitum lamthe voi ingtungte, tebon setame alanglitum kaningje aputhak ke mane Karbi Anglong arat manghudetji ba alanglitum setame mathadet tahai pu aphansi nelitum non lam klarpi nangkoklo. Lasi alam et abang ke lalo, Bamon Bey school alam abang ke nelitum Duarbagori APHLC pen ke humri damvek, lang damvek, school along ikeng pak chibi damvek pensi nelitum abang ke social media chatai along ta nelitum kevanlo. Setame Duarbagori along Diring a-PS along BJP a-leader pu kechekrong atum abang nelitum aphan lamthe nangvoilo ba nang-arboklo. Laso alam aputhak nelitum pini klardak pen non nelitum lamthe voiponpo. Lasi hala BJP a-leader pu kechekrong Diring along kedo atum abang education pu alam aputhak alangtum chininedet bon. Chininedet ajoine si alanglitum abang ke nelitum aphan lamthe nangvoilo. Lasi alangtum ke chininam nangji dak thethom do. Lasi ladak thethom alam abang ke lalo, All Detail Education Budget 2022. La alangtum bujidam nanglang, lapen ke violation of National Education Policy. La ta alangtum chinidam nanglang, lapen ke Academic Society State Award, State Cabinet Decision of New Education Policy. Laso alam aputhak alangtum chinidam nanglang. Lasi alang Himanta ningjelo je rat akar-i, rat akemang kepachunpi nangji pusi Assam Chief Minister mate ningjelo. Ante Karbi Anglong along BJP atum a-leader atum chininedet ma? Je alangtum BJP atum si keningjelo, Beti Bachao Beti Padhao puta alangtum si keningjelo. Pen ke poriborton, poriborton puta alanglitum si keningjelo BJP atum si. Ante laso lokot abang ke poriborton pute koso poriborton aphansi alangtum kejongdamlo? Dokok pen kepavedet aphansi alangtum kejongdam ma, ma avedet pen kepadokok aphansi poriborton pu alangtum kejongdamlo? Lasi non abang ke alangtum ke chinidamdet ma? November 26, 2021 aningkan Education Minister si hadak EGS center ta kebilo, school building ta kekimlo. Ante halaso school aphan ke kepavedet nangji ma, ma kepadokok nangji? Lasi alangtum anom save pusi keningje. Anom save pu kaningje le pute alanglitum abang ke ante non Deithor along punot ba Rongmongve along punot setame hadak college kebiji ke anom save lang he ante. Isi a-college along pute 3000 student do nangji pusi Ranoj Pegu ningjelo, Assam Education Minister. Ante ladak 3000 student do ma? Alanglitum anom so boso chininamnedetlo. Lasi non abang ke hala education granted scheme ahutsi hadak a-osomar atum aphan ke kepacharliji aphansi hadak lo kethan aphrang kedo pulo, student ta, a-master ta. Ante non kepavedet. Ante alanglitum la Diring a BJP leader kechekrong atum la kepavedet pen kepadokok nangji abangsi kenangji ma, ma dokok pen kepavedet abangsi kenangji? Alanglitum la chimatha nangpithek ma? Lasi ladak chelang nang chenang, provision pu bostu abang ke alangtum matha damdedet. Aphrang BJP a-leader atum hum suri si school jorji puta, privatize detji puta, private aphan jordetji puta laso ahut ta dolo. Lapen ke Karbi Anglong along toklang matric asatlang kememe ajoine zero pass percentage inut ta kepass dundet ajoine hum kre si school abang ke pavedetpo, bonchekpo pulo. Ante hala along ta Diring along a BJP klembang atum chedondundetpo ma? Laso lokot. Lasi Karbi Anglong arat halaso chedondundetlo. Laso hum kre si school ke matric ketok le inut ta pass vedet setame pado nangji pusi halaso ahut setame pudun thipsi non ta padokoklo. Ante Diring asor pute non abang ke hadak ta anom ave pu kosonlo, anom save ke? LP along a-teacher ke appointment ipisi 1345 ladak appointment pilo first phase along. Karbi atum kelongdun ko-anlo 62 jon vet. Lapen ke non second term pithulilo, 461 along ko-anlo Karbi atum kelongdun matro bangphli vet. Ante lahai amastor atum aphan nongnam kipi ke, asalary kipi ke konat pensi laso poisa kevang? Karbi Anglong apoisa si bang keche kebi aso atum nangkechodun loklo. Laso poisa konat pensi fund kevanglo pote lake Tribal Welfare Ministry Department pensi laso aphan. Nangli mek adunglo bonte. Nangli mek adung ne nanglitum chetheklongle pin le konatsi ha Bamon Bey RP school along alam nanglitum keningjedun thekse. Nangli dung head office along neke nanglitum chethekdun longle, chechinidunde. Kosonsi nanglitum hala Bamon Bey along school along alam nanglitum keningjelo. Lasi nanglitum abangke lahai poriborton pu nanglitum poriborton abangke chelangdun pame tu. Nanglitum ke ok hi ason ahi kechithirik pu aphan avelo. Nelitum ke ahok alamsi keningje sitame nanglitum ke ahok he pusi pu laso alam. Mastor biu ne. Hadak anom kave, kopusi anom kave pu hadak. Anuttin osomar ta school toidun nangji pulo. Runus Pegu masi pulo. Kilometer isi adak lo pute isi LP school pu. Ante hadak anom ave ma ante. Kopusi nanglitum keningje hai, therak re ma nanglitum. Nanglitum ke chono pu pusi ke chobor-i, klemno pu pusi ke klem bor-i. Nanglitum la education IM aphan kebosaidun lokji aphan ke nanglitum la-an chipaludun nangne, la-an raidun nangne. Pen nanglitum a-government do-er chitin kok ma. Government komatlo, government ke monit henlo government. Pini komat party si khai ma, lahenlo government. Pini BJP a-government lo. Ako pini jongsi Congress hai pute Congress a-government lo. Pini apdi jongsi AGP a-government hai te AGP government lo. Pini apdi jongsi hai pute ASDC hai pute ASDC a-government lo. Government komatlo pute monit henlo. Nanglitum theklongledet ma pini. Duarbagori along chingthurpiklo, chingthurpiklo pu. Nelitum ahok kejong dam along nanglitum lahai lam nangchodindun longji mo non phit. Pen ako nangchodindun bomlang pute mo ke nanglitum along nelitum inspection kori laplo nanglitum aphan. Kopisi nanglitum keklem kedam kechok kechokche ma setame nangtum Diring along BJP leader pu kechekrong chematha pame tu. Mo ke nanglitum aphan chuje, ekdom angkur aphulong along setame nelitum ke hadak nangkiridun nangtarlipji aphan nelitum ta APHLC pen ta sisik dinglo. Lasi thekthe pute nanglitum dak education along nanghelidunri. Nelitum ta anom sini-et si nelitum ke nang laso alam kevan, lapen laso setame nelitum Facebook along setame nelitum ke post lo, lapen nelitum ke media chatai along ta kevanlo. Lasi mo non phi nanglitum laso alam ningjidunri. Karbi Anglong adang alam kechinidunji kali, nang methang ahem thikup la forest saikhi atum nangji chidodedet nangji ke nanglitum ke chelangdun thekthe si hap Bamon Bey school along lam nangthan. Nelitum ke damveklo, nanglitum damne damde ne. Ko-an kehelo nanglitum chini ma chinine. Lasi nanglitum abang laso abang chematha pamenoi. Lasi education abang ke non Bodoland along. Bodoland along 247 school do. Setame hadak master atum keklem chokchedet pu amatsi hadak ke case amatsi do. Case do amatsi laso school abang ke pini arni anta BTAD along ke bonche. Lapen 3500 a post vacancy do hadak. Setame hadak abang ke a school amat 247 ke close piche, kethan chokchedet pu amat. Setame nanglitum apdun ma lason. Diring along BJP pu leader chekrong atum. Master atum kethan the nangtum langdun ap ma. Thek ma. Lan ap-e pute nanglitum dojoinoi. Lapen school along nanglitum chihumridunlo ma, Longkan school along nanglitum chihumri dam. Regular class dover ma doverve ma nanglitum chini, langdun pamelo ma. Lasi ilitum Karbi Anglong along ta lason education si pachingthur nangji pute lason kali. Nanglitum abang ke hadak abang ke school pado nangne pusi puronglo non abang ke. Bidam nangne pusi ningje ronglo. Ante hadak Bamon Bey school jongsi pachingthurdet pute hadak komat atumlo kethek kereji. Arleng jongsi thek kereji bonte. Komatne aparok akhei atum hadak nangthek nangre dolang ma. Komatne aparok akhei atum hadak kedo ma ante. Karbi akhei atum si hadak kedo. Karbi akhei atum si hadak thek repo. Lam ta nangtum chininedet ma ante. Kopusi lam nangkevoi hai. Lapen ke nanglitum chinidun pame tu. Karbi Anglong apoisa pensi bang keche kebe atum ke jopa